Piyknie, roztōmili. Wyrzōndzã wōm dzisiej ô babim lecie. Babi lato mōmy terazy. Mōmy fajny czas, świeci słōnko, ale dzykany taki nitki sie ciōngnōm. To je to babi lato. Roztōmili, jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Bydym rod, dziynka piykne. Tōż jako to było? Jednego dnia, jednego razu gaździnka wylazła z chałupy podziwać sie kapkã na pole. Ôstatni tydziyń furt padało, tōż niy szło bardzo ani nigdzie drepsić. Ze ôgrōdki prawie wszyjske jarziny sōm poskludzane. Iny słōneczniki sie śmiejōm do świata, ale dzykany zōstała w ziymi cebula, co jōm zapōmniała gaździno z cerami wytargać. Słōneczko wylazło zza chmur, a chnet babã ôgrzoło po jakli a po plecach. Uż człowiek wielasi rokōw po tym świecie chodzi. Kości mo niedogrzote, tōż dycki je dobrze, jak słōnko sie ô niōm ôprze. Wszyndzie tańcujōm liści, bo ich pani jesiyń zamiato pod stodołã, ku szopce, na plac, na miedze, a zaś spadki. Gazda ich furt w dziście nosi do chlywa, bo przeca szkoda słōmy. Wszysko sie na gospodarce użyje. Nic sie niy zmarnuje, a niy wyciepie. Tōż sie liści dowo na ściel. Jesiyń to je takowno pora roku, że roboty je miyni. Tōż człowiek mo czas, coby se siednōńć, a podziwać sie na tyn pomalowany na strzybno, a na złoto świat. Jakosik to Pōnbōczek tak zrobiōł, że nojszumniejszy czas w roku to je aj czas smutku, bo wszysko dokoła umiero, a więdnie. Z tego sie zaś na jor urodzi nowe, ale terazy człowiek ô tym niy myśli. Gaździnka idzie miedzōm, a naroz cosik jōm połechce po gymbie. Tōż przeca, babi lato. Bez tego by jesieni by niy było. Biołe nitki, kerych wszyndy je moc. Bo sie młode pajōnki po deszczu pobudziły, a wandrujōm ôd strōma do strōma. Ôd krzoka do trowy, a dali po calućkij dziedzinie. Niy lza sie ôd tych nitek ôdgōnić. Człowiek je już czasym nasrany, bo to lezie do włosōw, do gymby, a na ôblyczkach tego tyż je kupa. Ale marne, to je iny roz do roka, a dobrze, że przed zimōm jeszcze aspōń taki lato nōm prziroda dała. Bo jak już przidōm długi, zimne wieczory, a ludzie sie bydōm ciść ku kachlokōm, to se bydōm spōminać tyn ciepły wiaterek, w kerym tańcowały nitki, a na nich małe pajōnczki. Gaździnka sie zgiyna, a pozbiyrała ôstatnie jabka, kere z jabłōnki spadły do suchej trowy. Jeszcze z nich gazdowi dzisiej kōmpot uwarzi, bo potym niyskorzij to już iny spieczek. Starka tyż z chałupy wyleźli, a siedli se na stołku, ku słōnku, pod murym. Krziwakiym pogrzebała w liściach, zaś ôrzech naszła, tōż go trzeba podnieść, bo wszysko to je ôd Pōnbōczka. Nic sie niy śmi zmarnować. Ale cosik na isto trzeba niechać zwierzyntōm. Ône tyż chcōm zimã przeżyć. Babi lato połechtało starkã po zgrzybaczōnym czole. Zawrzyła ôczy, a spōmniała se, jak gōniła kiejsi hańdowni za tymi nitkami. Wiela to było radości z takij małej wiecy. Stykło dzieckōm wylecieć na pole, a chnet se naszły jakisikej hyzdy. Gazda niesie ku chlywu ôstatniōm dzichtã liści. Miyndzy tymi liściami sie naszoł pajōnczek, kery po babim lecie wandrowoł. Darmo, na zimã zōstanie z krowami, a na jor wylezie na miedzã, aspōń mu tukej bydzie ciepło. Tak sie toczy tyn nasz świat, furt dokoła. Terazã my niydŏwno sioli, sadzili, a już ziymnioki sōm w corku. A ôbili je na piyntrze. Chytejmy to, co je terazy, a tukej, kole nas, bo czas leci. Babi lato furgo na wietrze, iny na chwilã. Starka to wiedzōm, tōż skyrz tego mrużōm ôczy, a sōm fest radzi, jak ich słōneczko a te strzybne nitki łechtajōm po gymbie. Ôna sie już tyż przez te wszyjske roki nauczyła chytać to, co terazy je, a za chwilã tego niy ma. Żywobyci je jako te nitki, kere targo wiater. Ale trzeba czasu a rokōw, coby człowiek se tego wszymnōł. A starka już to naôzaj zdwie.